Mo'nn gagn otan bred dan mo zardin. Get konbien bred ena. Mo madam pa anvi manz toufe bred, pa anvi manz bouyon bred. Me ki nou pou al fer ar sa la? Bon, mo'nn desid pou pran enn pomdeter, nou pou al organiz li avek enn palak, me ek dizef pwason. Premie step, koup zot pomdeter sa groser la, koup zot karot sa groser la, met tou dan tempo. Met enn bol delo ladan. Fer de sort ki zot legim tou li kouver avek delo la. Met zot dife koumsa, les li soufle kat kou. Lerla zot fini koup zot bred, zot pran li, zot met li dan zot blender. Sa se enn ef pwason, zot pa bizin tro dezel li, li bizin demi dezele pou ki zot kapav koup li san li kase. Gete, zot koupe, zot koup li koumsa, ek li pa pou kase li, trouve? Li pou koumsa la. Trouve la? La zot koup li mins mins, nou pou al frir li la. Boukou kamarad demann mwa kouma prepar li, sa se enn lot reset mo pe donn zot. Get li la, kouma mo'nn koup li, tou korek. Zot pa bizin tro les li dezele, sinon zot pa pou kapav koup li koumsa. Li bizin omilie glason, lao li fini vinn mol, ouwe. E la zot kapav frir li bien. Bon, zot fini frir, zot frir zot dizef, zot met li ladan. Vwala. Zot kas enn de sort la. Li pa pou kase li. Donn zot zot lespas bien. La. Servi sa gaz la, les zot frir. Donn li so letan. Apre 2 minit finn frir, zot vir li. Li pa pou kase, li pa pou kase. Vwala, vir li bien. Vir li bien. Dakor? Bes pa les li frir tro dan gro dife. Vedir zot bes zot gaz enn tipe, donn li so letan li koumans li frir bien. Wi. Kouma li fini frir, li sek. Kouma zot trouve li fini bien frir, zot ogmant zot gaz. Sa step la, se les delwil la sofe, li rann so delwil. Bon. Li res 1 minit ladan, lerla zot tir li. Ala. Get mo dizef pwason, tou bien frir, li pou frir sek li, hein. Les li pire. Get li la, li'nn frir san kraze, sa li ouver par limem. Kontign mem step. Mem step, li parey. Mo pa'nn marine, non, sa dizef pwason la. Les li bien. Refer mem step. Li'nn fini soufle kat kou. Get kouma li vini. Pran zot karot, tire. Tir li, met li dan enn delo fre. Ala, mo'nn fini tir tou mo karot. Mo atann li refrwadi. Pran karot la, kouma li fini refrwadi, met li dan zot blender, blend le bred ansam. Bon, la zot fini devid tou delwil dan karay. Sa se bann dizef pwason ki mo'nn frir, sa bann sa. Zot met zot pomdeter ladan. Pran zot pomdeter, met li ladan. Lerla zot kraz, kraz zot pomdeter bien dan lasos la. Disel, zot pa met boukou, zot met enn tipti mem pinset, parski dizef la deza ena so, deza sale li dizef la. Zot goute, dizef pwason, li res sale. La, les li bien kwi ankor, kouma delo la sek, zot azout sa delo tempo la ladan. Les li bwi. Kouma mo lasos pomdeter pe bien bwi, zot pran zot ef pwason, zot met li ladan. La, sa step la, se les ef pwason la, li larg so zi ek so gou ladan. Nou pa bizin met lay, zinzam, nanye. Nou pou gagn, nou manze dan enn fason, gou dizef pwason. Lay, zinzam, pom damour, fer la. Met li la, la, zot kontign met sa delo dan tempo la ladan. La. Les li bwi enn 5 minit ar lasos la. Les sa lasos la fini rant bien dizef la, la, ek so zi ladan. Kouver li. Kwi 4 a 5 minit. Apre 4 a 5 minit de kwison, lerla zot met zot pes karot ek bred ladan. Vir li bien. Les bred la kwi. La, nou pa pou les li kwi tro boukou la. Li pou kwi 1 minit, 1 minit edmi, li pou fini kwi la. Bien, la, zot pou bizin bes zot gaz, koumsa. Dan sa dife la. La, zot bien vire. Les li kwi enn 2 minit edmi, kouver li. Ala, apre 5 minit, zot bien vire, zot kari fini kwi, zot kari bien ver, kouma dir. Savedir nou servi bred blan avek bred tompous melanze. Get li vinn enn bon paste, kot pena pou servi okenn lasos e li 100% natirel. Nou al gout li, mo fer zot, explik zot kouma li ete. Wa, mari bon. Si zot ena bred zepinar, zot kapav fer li ar bred zepinar. Zordi mo pena bred zepinar, mo ena bred blan. Bred blan ek bred tompous melanze. Normalman, zot pou gagn enn tigit amer dan bred la. Me bred la, li kwi li. Sa so gou sa. Zot pa kontan sa ti bout amer la, zot met fromaz lor la. Parey stil nou ti fer gratin alepok. Ek li pou vinn mari bon, e zot kapav met disel pou koup amer la. Mwa, mo pa met disel parski tansion kapav monte. Alor, mo adopte li dan sa sistem manze la. Mo finn abitie manz sa gou bred la, bred blan, mo bien kontan manz bred blan avek dizef pwason, li rantre li. Komie masala to pou kwi, komie rougay to pou kwi, bizin kapav sanz enn kout paz. Alor, sa, se enn teknik ki mo pe larg twa, ki to pa bizin boukou zepis, to sot li avek enn bred e enn pomdeter, sa mem fer lasos la, to pe manze, to lestoma tou pou res korek, to pa pou gagn problem dizestion ek konstipasion, parski bred la fini kraze. Normalman, ler to manz enn fri de mer, toultan to bizin manz bred, parski fri de mer ena uric acid for ladan. Alor, ler to manz bred, to anpes twa gagn konstipe, lerla lasel desann bien, uric acid pa monte. Se koumsa ki zot servi bann teknik. Zot, si zot pe kwi pwason, zot kapav fer enn toufe bred, swa zot kapav fer enn salad zot manze pou anpes zot konstipe, koumadir ena boukou fib dan zot lintestin. Aprann kwi li la pou fer twa vinn for dan lakwizinn. Mo espere to'nn aprann kiksoz, to'nn gagn enn ti lide. Konn varye to manze, to manze, ek osi prodwir bann bon pla dan to lakaz. Zenes, keep like nou, keep follow nou. Mo retrouv twa dan mo lot reset. Bye bye. Ciao.